Merhabalar. Benim için çok verimli geçen Nisan ayı okumalarından bahsetmek için karşınızdayım bugün. 13 tane kitap bitirmişim bu ay. Bir kısmını sesli kitap dinleyerek, bir kısmını fizikselden okuyarak bitirdim. Bunlardan ilk 5'ini daha önceki videolarımda bahsetmiştim. O yüzden onları hızlıca atlayacağım. Daha önceki videolarımdan kastım da birbirine benzeyen kitaplar şeklinde bir öneri videosu yapmıştım. Eğer bunları seviyorsanız bu kitapları da okuyabilirsiniz gibi. O videoda bir de 2025 yılının ilk çeyreğinde okuduğum tüm kitaplar isimli bir videom vardı. Orada da toplam 30 tane kitap okumuştum ve bu 5 kitabın 4'ünden de o videoda bahsetmiştim. Bu kitapların bir tık daha ayrıntılı anlatımını dinlemek isterseniz o videolara kanalımdan göz atabilirsiniz. O kitaplarda şu şekilde: Cesur Yeni Dünya Aldous Huxley, Candide Voltaire, Burun Gogol, Aynanın İçinden Lewis Carroll, Bir Noel Şarkısı Charles Dickens. Bu 5 kitabı geçtikten sonra 6. kitabım Andre Gide'den Pastoral Senfoni oldu. Bu kitap aslında çok güzel, böyle babasal bir figürün zavallı bir genç kızı kanatlarının altına alıp onu korumaya başlamasıyla başlıyor. Ben burada açıkçası babalık rolünü tekrar bir değerlendirip kendi karakter gelişimini göstereceğini düşünürken birden tabii o dönemin klasiği olan baba figüründen bir sevgili figürüne dönen ana karakteri görüyoruz. Bu benim için biraz mide bulandırıcı, kabul edilemeyecek bir şey olduğu için maalesef diğer anlatılan her şey benim için orada sıfırlanmış oldu ve o saatten sonra tabii kitaba çok da iyi bir puan veremememi sağladı. 7. kitabım Yaşar Kemal'den Yılanı Öldürseler oldu. Yaşar Kemal'in bu kısa öyküsü o kadar vurucu oldu ki benim için. Yani bizim Türk toplumumuzun Doğu kültüründeki töre cinayetleri, kadın ve erkeklik rolleri ve onların aslında her iki bakış açısından da kendi içlerine çektiği çileler ve zorlukları aslında anlatıyordu bu hikaye. Yani o kadar böyle gözde canlandırılabilecek ve derin sahneler vardı ki beni oldukça etkiledi. Şu an hala bile böyle tüylerim ürperiyor. Düşününce o gerçeklikle yüz yüze kalma anlarımı. O yüzden bunu çok çok beğendim ve herkese tavsiye edebileceğim bir öykü kitabı olduğunu düşünüyorum. 8. kitabım Gogol'den Bir Delinin Hatıra Defteri oldu. Bu da çok fazla oyunlarda, böyle tek kişilik oyunlarda sergilenen bir öykü olduğu için açıkçası bundan daha yüksek bir beklentim vardı. Tabii yine çok güzel. Bunu biraz ben Cervantes'in Don Quixote'una benzettim. Düşük rütbeli bir memurun komplekslerinden doğan deliliğini aslında bu sınıf çatışmalarını verecek şekilde anlatıyordu. O bakımdan beğendim yine. İlginç bir okumaydı. Ama çok daha fazla yüksek bir beklentim olduğu için maalesef onu karşılamadı. Sadece sürekli böyle işte Gogol ve Dostoyevski'nin diğer eserlerini okumaya devam ettiğimde Rus edebiyatının ne kadar komik ve eğlenceli yazılar içerdiğini görüyorum. O ön yargı kırma aleti olarak yine çok güzel bir okuma oldu diyebilirim. Kişisel gelişim kategorisinde olan bir kitap okudum. O da Ikigai, Japonların Uzun ve Mutlu Yaşam Sırrı alt başlıklı bu kitap oldu. Bunu okuması oldukça basitti. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabındaki logoterapi kavramını biraz burada aslında Japonlar üstünden devam ettiriyordu. Bu kitabın yazarları daha önce okuduğunuz kişisel gelişim kitaplarından çok da farklı bir şey söylemiyor. Sadece bu uzun ve mutlu yaşayan kişilerin yaşamlarından ve röportajlarından aldığı yaşama biçimini bir formül haline getiriyor. O da sağlıklı ve az beslenme, hareket etme, stresten uzak durma ve hayatınızı anlamlı kılacak bir uğraşla ilgilenme olarak böyle basit bir formül. Bunu söylemesi çok kolay, yapması ve bulması oldukça zor olduğu için klişe gibi gelebilir insanlara. Ben öyle düşünmüyorum. Aslında tüm kişisel gelişim kitaplarının aynı kapıya çıkması benim için destekleyici bir öge oluyor ve bunun tam olarak bundan ibaret olduğunu anlatıyor gibi hissediyorum. Bu biraz daha böyle bilimsel verilerle de desteklendiği için bence gayet güzel ve kolay bir okumaydı. Böyle normal 300-500 sayfalık kişisel gelişim kitaplarına da benzemiyor yani. Bu vermeye çalıştığı metni 170 sayfada veriyor. O bakımdan da bence kısa ve öz bir okuma olduğunu düşünüyorum. Bunu tavsiye edebileceğim bir kitap olarak görüyorum. Sonraki kitabım Jonathan Swift'ten Alçak Gönüllü Bir Öneri isimli bu deneme kitabı. Jonathan Swift'i Gulliver'in gezileriyle tanıyoruz ülkemizde. O tek romanı aslında. Bu da
düz yazılarından oluşan bir toplama metin. Bunu sanırım Gulliver'in Gezilerinden daha çok beğendim. Yani Gulliver'in Gezileri benim için 5'lik bir okumaydı. Bu 6'lık bir okuma olabilir. Yine satirik bir anlatım var burada. Yani o kadar keskin bir zekayla bezenmiş ki bu yazılar, ben bazı yerlerde hani gerçek bir şey mi anlatıyor yoksa dalga mı geçiyor? Hani benim zekamın dalga geçtiğini hissettim aslında. O yüzden bunu o kadar beğendim ki ve son denemesi de kitaba başlığını veren deneme o kadar ağır bir metinli ki yani böyle yutkunarak falan okuduğum bir deneme oldu. O yüzden bunu herkesin okumasını kesinlikle tavsiye ediyorum ve bayıldığım bir kitap oldu. Bu ayın highlightlarından oldu benim için. Bir sonraki kitabım Dostoyevski'den Timsah isimli öykü. Bu öyküde de yine böyle gözünü şan şöhret statü bürümüş bir devlet adamı ya da memurun ne kadar gülünç bir duruma düşse de yani bu ilkelerinden vazgeçmeyip kendini küçük düşürmeye devam edişini görüyoruz yine. Güldürü ve hiciv yazılarını beğenenler için kesinlikle tavsiye edebileceğim bir kitap oldu bu da. 12. kitabım da Fernando Pessoa'dan Anarşist Banker. Alçak gönüllü bir öneriden sonra ayın en beğendiğim kitabı oldu diyebilirim. Bunu dinleyerek bitirdim ama not aldım. Aynı zamanda da baktığım zaman 5-6 sayfa bir not almışım. Yani anarşizm ilkesini böyle ekonomiye öyle bir yerden bağlıyor ki bravo oluyorsunuz böyle. O şekilde düşünce yapısını çok beğendim o kitabın. Aynı zamanda yazım biçimi de antik Yunan düşünme biçiminde yazıldığı için yani böyle bir test sunuyor. Sonra onu kanıtlamaya çalışıyor. Karşıdaki kişiyle konuşma biçiminde yapıyor bu işi de. O bakımdan tanıdık bir yazım biçimi görmek de oldukça hoşuma gitti. Yani bu kitabı kesinlikle önere bitiremeyeceğimi düşünüyorum ve bayıldım yani. Son kitabım da Diderot'dan Bu Bir Hikaye Değildir isimli öykü kitabı. Burada Diderot kadın ve erkeklerin ilişkide aynı derecede acınası bir duruma düşebileceğini yani kadersizlikle sonuçlanacağını bu aşk ilişkilerinin anlatan bir böyle örneklendirmeli bir hikaye oluşturmuş. Çok fazla aynı fikirde olamadığım için bu kitabı beğendiğimi söyleyemeyeceğim maalesef. Güzel okumalar yaptım. Nisan ayı benim için çok güzel geçti. Umarım sizin için de çok güzel geçmiştir ve okumalarınız sizi benim gibi tatmin etmiştir. Yine bu verimli okuma ayının sesli kitaba borçlu olduğumu düşünüyorum. Verimliliğimi oldukça artırıyor ve okuma hedeflerimi neredeyse bitirmeme yardımcı oldu diyebilirim. Bu sene kendime 50 kitaplık bir hedef koymuştum. Şu anda 40 kitabı bitirmiş bulunuyorum. Sesli kitap konusunda da çok fazla değişik fikirler olduğunu biliyorum. Çoğu insan kitap dinlemenin kitap okuma olarak sayılamayacağını söylüyor. Tabii ki aynı fikirde değilim. Yaklaşık 5-6 senedir düzenli kitap okuyorum ve ancak bu sene hayatıma sesli kitap dinlemeyi soktum. Ve bunun verimini gördükten sonra diyebilirim ki bu düşünce kesinlikle doğru değil. Özellikle kurgu kitaplar için benim artık tercih ettiğim okuma yöntemi kesinlikle dinleme olacak. Yani sonuçta dinleme ve okuma arasında yaptığımız tek fark iki farklı organımızı kullanmak. Eğer dinleyerek özümseyebiliyorsanız bir kitabı dinlemenizde bence hiçbir sıkıntı yok. Ben kurgu dışı kitapları maalesef okumadan ve yazmadan özümseyemiyorum. O yüzden kurgu dışında fizikselden okumayı tercih ederken kurgu kitapları şu anda dinlemeyi tercih ediyorum. Benim için bu şekilde çok verimli oluyor ve herkese de tavsiye edebileceğimi düşünüyorum. Bu konuda merak etmediğiniz fikirlerim de bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.